Nganutin Pergub nomor 80 warsa 2018, prajuru Désa Bongkasa, kasarengin penyuluh basa Bali Désa Bongkasa miwah jurnalis Désa Bongkasa utawi Kim Bongkasa, Kelompok Informasi Masyarakat Désa Bongkasa, ngamargiang makudang lomba, pinaka pangupaya antuk nglestariang basa aksara miwah sastra Bali. Manggala prawartaka karya sané sapisanan pinaka penyuluh basa Bali Désa Bongkasa, I Wayan Miarsa Darmita maosang, ring pamargin Bulan Basa Bali Désa Bongkasa, kamargiang makudang lomba sakadi lomba nyurat aksara Bali tingkat SD sawewengkon Désa Bongkasa, sané kamiletin olih 64 pamilet, lomba ngwacén aksara Bali tingkat daa truna sawewengkon Désa Bongkasa, sané kamiletin 10 pamilet, lomba masatua Bali tingkat ibu-ibu PKK Désa Bongkasa antuk 10 pamilet miwah lomba masatua Bali tingkat krama lanang sawewengkon Désa Bongkasa antuk 10 pamilet. Pamargin inucap kamargiang sangkaning pamikamkam miwah sokongan saking Perbekel Désa Bongkasa antuk nglestariang basa, sastra miwah aksara Bali pamekas ring Désa Bongkasa. Duaning Désa Bongkasa sampun ketah pinaka désa wisata utawi désa digital, nanging Désa Bongkasa rajeg maupaya antuk nglestariang budaya leluhur. Kaaptiang pamargin sakadi puniki, sida lantur kamargiang olih samian krama Bali, pamekas krama Désa Bongkasa antuk ngwerdiang saha ngajegang basa Bali miwah budaya Bali ring Désa Bongkasa. Taler mangda sastra Bali ring Désa Bongkasa nénten kalaliang utawi kalipya wecana ring sajeroning ngamargiang sané kabaos adat istiadat iriki ring Bali. Taler mangdana basa Bali tetep ajeg miwah lestari ring Désa Bongkasa. Punika harapan titiang, taler ke depan Désa Bongkasa mangda kabaos désa sané berwawasan budaya, yadiastun désa wisata nanging wawasannyané wawasan budaya. Perbekel Désa Bongkasa, I Ketut Luki, kasarengin penyuluh basa Bali mapangarsa, malarapan Bulan Basa Bali sané sida kamargiang nyabran warsa puniki, sida nglimbakang saha nglestariang basa Bali. Pamargin puniki kaaptiang, sida nincapang manah garjita krama antuk nganggén basa Bali, ngantos dura désa taler dura negara. Para krama sami, dengan kegiatan niki rasa seneng, sehingga dalam rangka ngajegang sastra, aksara, lan bahasa Kawi Balinyane polih kalimbakan nyantos ke dura désa lan ke dura negara. I Wayan Wirta, Bendesa Adat Désa Bongkasa ngaturang panyuksmaning manah, taler nyanggra becik ring pamargin Bulan Basa Bali puniki. Sakadi nganutin program Gubernur Bali Wayan Koster antuk nincapang pahan pawongan, malarapan ngamargiang makudang lomba ring désa. Napi malih, ri tepengan sakadi mangkin, basa Bali kakantenang sayan katilarin olih para yowana Bali sané kadautin manah nelebang basa asing. Kaaptiang malarapan makudang lomba inucap, sida nglestariang basa Bali. Santukan ring generasi alit-alit mangkin puniki sampun nénten nganggé malih basa Bali. Inggih, yén kadi mangkin pamargi puniki patut pisan kamargiang. Dumugi basa Bali nénten punah puniki. Majeng para jayanti lomba sampun kasiagayang piala miwah piagam, taler pamekas majeng para jayanti siki lomba ngwacén lontar miwah nyurat, pacang kasarengin ring tingkat Kabupaten Badung pinaka ngangganin Désa Adat Bongkasa. Saputra Bali.